Saluton gebeboj. Mi havas rakonton por vi. Mi trafis vere grandan aventuron kaj mi volis iri al Tunisio kaj do mi montros al vi filmeton de mi sur la boato. Mi foriris de Bruselo per trajno ĝis Marsejlo. Tie mi loĝis ĉe esperantisto kiu mi renkontis per pasporta servo. Kaj poste mi prenis la boato. Kaj tiu estis boato fakte 24 horo longe sur la boato ĝis Tunis en Tunisio. Saluton gebeboj. Mi estas nur sur grandega boato ironta al Tunisio, en Tunis. Mi nun estas, ni foriras de Marsejlo, kie mi unu nokto tranoktis, dank al tre afabla esperantisto, kie mi loĝis. Kaj mi nun lernis jam unu frazon, estas Ana hafat barsha hajat. Kaj tio signifas mi lernas multajn aĵojn. Kaj do vere estas pro... Kaj tie estis longa, sed mi ŝatas ateni aŭ vojaĝi dum longa tempo do jen. Sed do, kiam mi alvenis en Tunisio, vi jam vidas, mi ne plu havas barbon. Do tio estas parto de la rakonto. Kiam mi alvenis en Tunisio, mi faris amikon sur la boato, kiu diris al mi, mi loĝas en la sudo de Tunisio, vi devas veni, jen mia poŝtelefonnumero, kotopo. Kaj li estis tre afabla, li helpis min, mi helpis lin porti lian bagaĝon. Kaj poste oni diris al mi, haltu, donu montru la pasportojn kotopo, kaj li diris, jen vidu, sed ne gravas, ili estas nura afero, ili devas spekti por scii, sed poste ili lasos vin. Sed poste ili demandis, kie vi iras, kion vi volas fari, kotopo, kaj mi diris, mi iras ĉe amiko de mia familio. Fakte mi ne konas tiun ulo, estas la edzo de virino en Bruselo, kiu mi renkontas en Bruselo, kiu ŝi estas amiko de miaj gepatroj. Do mi ne tiom bone konas tiu ulo, nur lia nomo kaj lia adreso. Do mi diris tion, kaj li diris, bone, do venu simple kun mi, ni devas vidi aferojn, skribi la adreson, kotopo, kaj poste vi povas iri. Do mi sekvis lin, mia amiko devis resti tie, do mi neniam vidis lin poste, kaj do mi devis iri al alia loko. En tiu loko li demandis al mi, li skribis multajn aferojn, la poŝtelefonnumero de tiu amiko de mia gepatroj, Lotfi. Kion vi volas fari? Mi volas lerni la araban lingvon, sed mi ne estis inskribita en lernejo, mi simple volis lerni en la strato aŭ eble trovi lernejon, sed mi ne sciis kiel fari, ĉar ne estas la bona sezono por ekstudi aferon, do por esti studento. Oni demandis al mi, kion vi faras en la vivo, ĉu vi estas studento? Mi estis studento, sed fakte mi paŭzigis mian studojn por lerni lingvojn kaj vojaĝi kotopo. Do mi fakte ne estas ion ajn, kaj do tiu ulo mi diris al mi, do bone, mi komprenas, do vi povas iri, bonvenon en Tunisio. Mi pensis, bele, sed li ne estis tiom amika, simple faris lian laboron. Kaj poste, dum ke ni iradis, li demandis al mi, ĉu vi, kiel iri, ĉu vi faris la islaman
preĝo. Preĝo. Do ĉu vi faris la preĝon? Kaj mi diris, ne, ĉar mi ne faris. Kaj li demandis, ĉu? Kaj ĉu vi estas islamano? Kaj mi ne volas diri, mi estas ateisto. Vi jam scias tion, mi pensas. Do mi ne tuj volis diri, ne estas Dio, mi ne kredas, kotopo. Sed eble laŭŝajne poste pripensante mi pensas ke mi pli bone dirus tion, ĉar mi diris, do mi ne estas muslimano, islamano, sed mi ŝatas paroli kaj diskuti, do mi havas malfermatan menson kaj mi ŝatas paroli kun homoj, kaj li riturnis sin kaj diris, ĉu venu kun mi, kaj li kunportis min al alian lokon, kie estis aliaj homoj kiu atendis por eniri Tunisio. Do sidu tie, kaj estis alia ulo kiu demandis min la samajn demandojn, kaj mi ne havis tre bonajn aŭ klarajn respondojn, ĉar por mi estas aventuro kaj mi ne fakte decidis tago post tago kion mi volas fari. Mi simple volas vojaĝi kaj vidi kion okazos. Do ĉi tiu foje okazas aferon, sed kaj mi rakontos pli, vi devas atendi kio estas la afero, sed demandis tiujn aferojn, kion vi faras en la vivo, kaj poste ili mi vidis la ulo malantaŭ la komputilo diri al aliado, ne kunportu lin al alia loko, do mi devis atendi ankoraŭ alia loko kaj atendi longa tempe kun du aliaj homoj. Mi provis paroli kun ili, ĉar mi volas lerni la arabon, Esperanton, ĉiam la araba lingvon. Sed ili ankaŭ estis iomete nervosa, ĉar ili ankaŭ ne scias kion okazas. Ili tiam nenion diris al mi. Mi ne sciis ĉu mi devas diri mi estas ateisto kaj mi ne kredas kaj mi ne havas intereson pri la islamo, aŭ ĉu mi devas diri mi ne estas ateisto, mi estas agnoska kaj mi ne volas diri la malveron, sed mi volas eniri kaj mi scias ke tie ĉiu estas islama, kaj eĉ la estro estas islama lando. Do mi ne volis fari kiel mi ne respektas, mi ne konsideras ilin. Sed do kiam ili revenis, demandi al mi, do kion vi kredas, ĉu vi estas islamano? Mi diris, no, mi estas agnosko. Li diris, do vi ne havas religion? Mi diris, ne. Kaj mi demandis al mi, kion vi scias pri islamo, la islama religio? Mi diris, jes, mi estas Muhammad kaj Aisha kotopo. Mi scias fakte iomete tro pri la religio, ĉar mi interesas pri tio. Mi interesas pri religioj kaj kredoj kaj mensoj kaj kiel homoj pensas kaj kiel homoj atingas kredojn kaj sciojn. Do la scienco pri scioj, fakte. O pri pensi sciej. Do mi diris tion, kaj ili demandis al mi, jes, kaj kie vi iras, kaj kiu tiu estas, kaj ĉu ili demandis al vi veni ĉi tie, via amiko, ĉar ankaŭ estas amiko de mi, do la filo de Lotfi mi ankaŭ konas, kaj li estis li kiu diris, jes, vi povas veni al nia familia hejmo, vi povas gasi tie senpage dum longa tempo, eble eĉ 2-3 semajnoj. Mi pensas, belege, mi ne devas pagi, kotopo. Sed do ili demandas al mi, ĉu
ĉu li demandis al vi veni aŭ proponis al vi veni en Tunisio, aŭ ĉu vi demandis? Kaj do mi diris, mi demandis al li veni. Iri al Tunisio. Fakte mi simple volis iri al iu Magreba lando por lerni la araba lingvon, kaj li proponis al mi, vi povas iri tie, kaj mi diris, kial ne? Sed estas tro longa rakonto por diri al ili tiel, do mi devis iomete pripensi kion respondi, porque ne estu tro longa, sed ankaŭ vera. Do mi diris, ne, mi demandis al li, do jes, kaj li diris, ĉu, ok, bone. Koto por ĉiam tiaj demandoj, por kiuj mi ne havis ekzaktan respondon. Estis ĉiam tio, jes, fakte tio, kiom da tempo vi volas resti en Tunisio. Do mi havas, kiam oni iras al Tunisio, kiel eŭropano, oni ricevas 90 tagan vizaon. Vizaon. Do mi diris, jes, 3 monatoj, sed jes, por mi la respondo estas, mi ne scias kiom da tempo, se mi volas resti pli longe, post tiuj 90 tagoj, mi foriros de la iomete foriros de la lando kaj reeniros, kaj tiel mi povas resti ankoraŭ 3 monatoj. Do mi ne sciis sed por diri mallongan respondon, pli malpli 3 monatoj. Sed ili diris, pli malpli, ĉu? Kaj do vi ne havas tiketon por reveni? Ne, mi ne aĉetis. Kaj mi havis simple tiun pakaĵon negranda, kelkaj libroj pri la araba lingvo en mia pakaĵo, nenion pri religio, do estis homoj kiuj diris, jes, vidu, li ne interesas pri religio. Kaj mi tiu tempe ĉiam mi ne sciis kion ili volas kaj kial mi devis resti tie. Ĉu estas pro mia ne religeco aŭ pro mia emo lerni pri Esperanto ĉiam, pri religioj. Do mi devis resti tie du kaj duono horoj longe, kaj poste neniam diris ion al mi, simple fari demandojn kaj multe paroli en la araba lingvo, kiu mi ne komprenas, ankoraŭ ne, sed do mi estis ĉiam kion okazas, estas malgranda loko, la homoj fumas apud mi, kaj estis sufiĉe malvarma, do mi ne scias kion fari, kion okazas. La homoj diras, se vi nenion faris, ili lasos vin, do ne zorgu tro multe, ili lasos vin, ili simple kontrolas aferojn, do mi diras, bone. Do, post 2 horoj ili venas. Unu homo venis ĉe mi kaj tre severa, ne estis amike kiel mi, do venu kaj eniru tiun aŭton, kaj mi ne, jes, sed kio? Kaj tiutempe ĉiam ili havis mian pasporton. Mi ne havis mian pasporton, ili gardis ĝin. Jes, do en mia pasporto, kie estas mia pasporto, kaj kie mi iras, ili diris simple eniru tiun aŭton, kaj mi, jes, sed kio estas la afero? Kaj li diris, vi returnas sur la boato. Kio? Kial? Mi ne povas diri, mi ne rajtas diri al vi, estas la aliaj kiuj diros. Mi aŭdis diri, la aliaj diros al vi. Kaj do mi eniris la aŭton, kaj mia pasporto oni donis al iu alia en la aŭto, kaj li kunportis min ĝis la eniro de la boato, kaj diris, jes, do iru, ili donis mian pasporton al la konduktoro, de la boato, kaj diris, mi devis demandi, kaj mia pasporto, jes, oni ridonos ĝin al vi, kiam vi alvenas.
Do mi pensis, do bone, yes, mi ne povas fari ion, kaj eniris la boaton, la saman boaton sur kiu mi alvenis en Tunisio. Kaj mi forgesis diri ion, estas ke do mi venas de Bruselo, mi loĝas en Bruselo, do mi rakontas mian vivon. Mi loĝas en Bruselo, sed mi havas britan pasporton, ĉar mi naskiĝis en Britio de mia patrino, kiu ankaŭ estas brita. Do mi havas tiun naciecon, kaj mi ne estas belga. Do ili parolis kun mi en la angla, sed mi ne ŝatas paroli en angla kun ne denaska angla lingvanoj. Do mi ĉiam diris, jes, sed mi kapablas paroli la francan, ĉu ne? Mi pensis, ke tio estus pli facile por ili. Kioma horo estas nun? Do bone. Mi devas iri. Do, sed mi finas mian rakonton. Do, kaj kiam mi devis paroli kun ili en la angla, mi ĉiam prenas tiun strangan akcenton. Mi parolas kiel ili. Mi parolas kiel same malbone ol ili. Mi ne scias kial estas reflekso, sed do eble porque ili pli bone komprenu min, sed la afero estas ke mi ne ŝajnis esti angla, do kial mi vojaĝis kun angla pasporto, se mi ne parolas bone la angla. Estas tute stultaĵo, ĉiam paroli la franca. Mi pensis poste, kial mi ne faris tiel, kaj rakontis pli simplan rakonton. Kiel vi konas tiujn homojn? Jes, miaj gepatraj estas cirkuloj, faras teatraĵon, kotopos, kia rakonto. Sed do, jes, ili remetis min sur la boato, do kaj poste mi parolis kun homojn pri kio okazis, kial kotopo, kaj jes, ŝajnas do ke ili pensas, kaj eble kompreneble ili pensis ke mi estas iomete tro dubema o tro dubigema. Mi pensis, ne, tiu homo tro stranga kaj povos esti interesata en terorisma kaj tiu aferoj, islama religio, kotopo, tiu estas problemoj ankaŭ en Tunisio. Pri tio mi aŭdas pri tio, estas homoj kiuj mortas per la islamistoj, la ĝihadistoj, kaj posttempe estas baldaŭ noviaro, do festoj en la strato, kotopo, multe da homoj, do ili estis eĉ pli dubema kaj pro tio kaj pro tiuj aferoj kiuj mi diras, kaj mi havis barbon, mi ne scias ĉu vere estis afero, verŝajne iomete jes, do mi nun ne plu havas barbon. Ĉar kiel ne, kaj estis jam de longe mi havas barbon, nun 1 jaro, do ne gravas. Kaj ne estas la fino de la rakonto, ĉar do 24 horoj poste mia poŝtelefono diris: Adamo, bonvenon en Italio. Italio? Ĉu ne Marseillo, Francio? Ne? Kaj mi demandis, do fakte kie ni iras? Al la homoj sur la boato, kie ni iras? De kie vi venas? Kial vi ne scias eĉ kie vi iras sur via boato? Jes, ne? Do mi estas en Genovo, Italio. Fakte estas bela urbo. Povas vidi? Bela urbo, jes. Tre interesa, sed jes, oni diris nenion al mi, kaj vidu, mi estas ĉi tie, kaj poste jes, mi devis serĉi
hotelon kaj Kotopo. Estas unu esperantisto tre afabla, tre agrabla. Ege rekomandis kontakti lin kaj demandu lin, eble verŝajne li loĝos vin se vi venas ĉi tie. Se li povas, mi gastis ĉe li antaŭa nokto, sed tiu antaŭ ĝi mi devis iri al hostelon. Kaj jes, mi sekvis gvidadon de la urbo, ege interesa, multaj aferoj, malmulte kosta por manĝi, tre bona. Do estas mia aventuro simple, kaj nun mi prenas Flixbuson por reiri al Marseillo. Eble mi refoje gastos ĉe tiu esperantisto, kaj mi iros malsupren en Eŭropo, aŭ suden en Eŭropo por ĝis la sudo de Hispanio, kaj poste Maroko. Tie mi havas amikoj kaj estos pli facile eniri la landon, kaj eble alia jaro iam mi provos reiri al Tunisio. Mi ne pensas ke mi havas iun skribaĵon sur mia nomo en ilia kontoj aŭ io tia. Estas simple, ili pensas ne, tio estas tro stranga kaj tro mi ne fidas. Do reiru. Do mi komprenas, sed en tiu tempo estis iomete laca kaj mi ne sciis, estas sufiĉe peza sur mia menso, sed nun eras tre bone, ne gravas. Do estas la vivo kaj mi havas ankaŭ bonan rakonton nun. Do jes, vidu. Ĝis kaj mi rakontos pli poste, se vi interesas pri tio, pri mia vivo, miaj vojaĝoj. Ĝis geboj. Grimpas alten sur la mont, estas streccia kruta mont, sur la pinto estas grizo kaj nebulo nur. Logas la aventur, vokas la aventur, sen aventur la vivo estas vana nur. Sidante en sur ship sur mar, ŝajnas al mi paradisa rar, sed ŝipon turnis stum, mi sidas sur kilo nur. Logas la aventur, vokas la aventur, sen aventur la vivo estas vana